I nuom i nuom naw thuin thina la man a ti che. Tar thina amanih, vangduoina amanih, ieng natna aiin amanih chun a la man ding che. Chuleiin chun piengthar fel rawh, Krista nei rawh. Isu boruoka intuokpui a, vanram kai i nuom a ni chun Calvary Cross Isu intuokpui rawh. Damlai ni ngeiin Lalpa nei tum la, damlai ni ngei Krista intuok tum rawh. Krista neituhai chun iengkima lungawina hadamna an nei a nih. Johan thawnkhatna bung 4 chang 4-in chun, nauhai, Pathien a inthokin in na, chuong chu in ngam ta. Nangnia um chu khawvela um nek chun a ropui lem lei a nih ti. Chuleiin chun Krista nau neituhai chun chuong chu an ngam a nih. Khawvela um nekin cancer natna, natna chi tinreng thil ṭium tak tak hung tlung dinghai nek khawma, annia um Pathien Thlarau khan a ngampui tlat a. Iengkima la inhawi tina le Pathien a inthoka um dan an thiem a nih. Chuleiin chun chuong chu an ngam a nih. Khawvela um nekin annia um, einia um Pathien Thlarau hi a ropui a nih. A thienghlim tak, a ropui tak a nih. Chuleiin chun Lalpa thilthawtheina lo tem ve la, lo nei ve la, damlai ni ngei khawmin. Chu chu neituhai chun ieng huna khawm a thlathlam ngai nawh. Isai bung 40 chang 29-in chun, chauhai kuoma thilthawtheina pek hlak a, hratna hrim nei nawhai kuoma hratna pek hlak a nih ti hi, ka unau dit tak lo sawr la. Damlai ni hin Lalpa tanin kal lo chawipui rawh. Chu ding chun Lalpan thu malsawm.